Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Melalui rekaman video ini, kami ingin menyampaikan bahwa sesuai pemberitaan media terkait kondisi saya saat ini. Pertama, bahwa saya saat ini dalam keadaan sehat walafiat, tidak demam, tidak batuk maupun sesak. Berdasarkan pemeriksaan PCR atau polymerase chain reaction untuk diagnosis COVID-19 pada diri saya yang hasilnya positif. Berdasarkan pertimbangan dokter terkait kondisi saya tadi itu yang tidak bergejala, maka ditetapkan untuk saya adalah isolasi mandiri di rumah. Kepada keluarga, sahabat, dan staf di kantor yang beberapa hari ini atau beberapa hari sebelumnya pernah kontak dengan saya, kami mohon maaf untuk tidak panik, tapi kiranya bisa melakukan physical distancing dengan orang sekitar sambil tetap melakukan perilaku hidup bersih dan sehat. Dan di dalam masa waktu 14 hari seandainya ada timbul gejala, maka sebaiknya para sahabat-sahabat sekalian, keluarga, untuk melakukan pemeriksaan di fasilitas kesehatan terdekat. Kepada teman-teman tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 di Sulawesi Selatan, saya harapkan untuk tetap jaga semangat. Kita saat ini yang terdepan untuk melakukan pelayanan kepada masyarakat. Insya Allah, Allah selalu meridai upaya yang kita lakukan bersama. Mari berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya COVID ini cepat berhenti, khususnya di Sulawesi Selatan. Demikian penjelasan saya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.